Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency kaparlo Sampura Longsing Ronghang arong Jakhong chiklo niphai sirkep arni rong arat atum methang atangka kachirung lapen rat thurpaksi dolong kaselam pon. Lasonsi BJP rat chari asong atum KAAC kangni pining pen ningkan sirkep pleng-etlo. Lapen BJP rat chari asong atum along dolong meeting along kachiparoka Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong district arlo BJP rat chari asong vanglo pu pen kachingthur avaisai longpiklo. Lapen kachingthurpiklo pusitame chiparoka ponbom sita Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arlo atok ano ke nonpu anta kachingthur avarsai puke kethek ponlong kompiklang. Lasonsi Rongkhang constituency arlo MAC akehai Longbison Bey lapen MP akehai Horensing Bey ahem thikup adunghet kedo Sampura Longsing Ronghang arong along Sampura alangbi along adolong kaselamji aphan rong arat atum aphong aphong kerap chohang dambom lapen election aphrang sitame chechakbomlo. Sita akehai Horensing Bey sitame EM kecho aningkan jutthu-et MP anghoi kangni ta kejutthupo. Lapen MAC akehai Longbison Bey aningkan isi keplengthupo sita non anta kerapji aphan panungkuksi rong arat lapen osomar school kedun kedam kevang kasiksak ong ajoine non ke rong arat atum thurpaksi kacheselam ponlo. Lasi Sampura Longsing Ronghang arong arat atum ke KAAC CEM akehai Tuliram Ronghang lapen local MAC akehai Longbison Bey akehai atum kepaprap pen nangrapvek nangji pusi kachiningri padikrimlo. Athe Sampura arong arat atum kesung thektiklo puta nangchethandun. Dongkamukam pen Priyanka Balmiki report, News 18 Diphu. La rong isi pensi chelangsi non ta tim nang. Thang nangkerap thangta ave. Ta ningkan sirkep BJP a-ruling pusitame aphrang kedamtang aningkan ta nelitum along to dolong chekimoi pu nangpilo sitame chek ipum anam ta itum aphan nangpilongle. Itum ta chohang dam sita alangtum nangparidengde. Amatsi non ta kesung ong osomar lo, nelitum methang mata kedam nangji kevang nangji atovar pinak amatsi nelitum pini an ke nelitum avarsai ave ongsi nelitum methangsi kachobor-i nanglo jo. Amatsi nelitum abangke bor-i-e ta chokchelo. Alam abangke. Mane lasi alangtum ahin penta asapso akerap nangpi asonte mesenji pulo. Anta non abangke nangkerap nangpi thekthe nang anta. Halaso ahut abang ta chek ipum anam anta nelitum longle. Ta ruling ta non dobomlo sita alangtum lam ethi ta ave. Anta nelitum cho arjudam-etlo non ta. Arjudam-et pensi non ta nelitum chukti anta thangta avarsai nangpipe. Ma area don phlikep do. Sitame la sar atum along ta chiningrilo, mane osomar kedam kevang ohobida aphan la sar Tuliram Ronghang ta nerapte pulo lapen la MAC lo la Longbison Bey akehai laphan ta chiningrilo prapjin pen nerapte Sampura dam atovar la dolong alang mata manchune pen mang pusita nangchetheklonglo. Ko-an ma kesung, ko-an ma kedam kevang katora ke alangtum ta nangthekdunlonglo. Ma methang mena ta theklonglo. Lasi prapjin pen ma klar-et pen mesen pen nerapte sar Tuliram aphan ta chiningrilo. Lapen sar Longbison aphan ta chiningrilo. Lasi prapjin pen nangbonai piji ma nangkacherapji ma nangkerap nangkipiponji aphan chiningriponlo. Ronghang aphan ta.